mu gihe abanyamuryango ba FPR Inkotanyi bakomeje kwishimira intsinzi y'umukandida Paul Kagame mu matora ya Perezida wa Republika, nubwo Komisiyo y'amatora itaratangaza amajwi ya burundu mu gihe turimo gukora iyi nkuru, bamwe barimo gukoresha imbuga nkoranyambaga kugirango bakwirakwize ibihuha. Kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 7 2024 hatangiye gucicikana video igaragaramo Donald Trump wabaye Perezida wa Amerika yifuriza intsinzi Perezida Paul Kagame. Icyakora nyuma y'ubugenzuzi bwimbitse tukaba twasanze ko aya mashusho ya Donald Trump ari igicupuri yakozwe hifashishijwe ubwenge bukorano. Ni intsinzi ikomeye ku mukandida Paul Kagame wiyamamarizaga manda ya 4 waruhanganye mu buryo bworoshye cyane na Frank Habineza uhagarariye ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukikije, ndetse na Philippe Mpayimana umukandida wigenga. Ku mugoroba w'itariki ya 15 Nyakanga 2024 umunsi w'amatora nyirizina, nibwo Komisiyo y'amatora yatangaje by'agateganyo byavuye muri aya matora, aho 99.5% by'amajwi agera kuri 78.9% yari amaze kubarurwa yari yegukanywe na Paul Kagame. Ibiro byatumye abarwanashyaka ba FPR Inkotanyi basabwa n'ibyishimo babyina intsinzi mu mpande enye z'isi. Byanatumye kandi bamwe mu bayobozi bakomeye ku rwego rwa Afurika bifuriza intsinzi uyu muyobozi usanzwe ufite ijambo rikomeye ku isi. Perezida wa Kenya Dr. William Ruto akaba yaragize ati twifatanyije namwe mu kwishimira amahitamo y'abaturage b'u Rwanda, kandi tukwifurije amahirwe mu rugendo ukomeje kuyoboramo igihugu mu nzira y'amahoro, ubukungu n'iterambere. Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nawe yagaragaje ko mu izina rya guverinoma ya Republika y'Ubumwe ya Tanzania ashimiye ibyimazeyo Paul Kagame kubera kongera gutorerwa kuyobora u Rwanda. Ati nzakomeza gukorana nawe mu guteza imbere imibanire hagati y'ibihugu byacu ndetse no kwita ku bumwe bw'iterambere ry'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Mu gihe hari abayobozi benshi bataratangaza ku mugaragaro kwishimira intsinzi ya Paul Kagame, hari abantu bamwe batangiye kwifashisha ubwenge bukorano maze bishimira intsinzi mu izina ry'abafite amazina aremereye. Ni muri urwo rwego ku rukuta rwa X rwa Sadate wigeze kuba umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport hasakaye amashusho kuri uyu wa gatatu y'uwahoze ari Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump. Muri ayo mashusho Trump yagiraga ati I want to send congratulations to all Rwandans for making the best choice by electing my brother Paul Kagame. I really love the Rwandan democracy. Ndashaka gushimira abanyarwanda ku mahitamo meza bakoze bagatora umuvandimwe wanjye Paul Kagame. U Rwanda ni rwiza cyane. Nyamara amashusho ntiyamaze umwanya ku rukuta rwa Sadate kuko yahise yasiba. Mu kugenzura kuri kwa aya mashusho tukaba twanyarukiye ku rubuga rwa X rwa Donald Trump, dusanga aya mashusho ntabwo yigeze yatangaza. Twifashije kandi ikoranabuhanga rya In-Video Verify rikoreshwa mu kureba niba amashusho yatangajwe ari umwimerere, maze naryo ryifashije Google Lens bitwereka ko ayo mashusho ya Donald Trump yakoreshejwe inshuro nyinshi mu bintu bitandukanye, rero ntabwo ari umwimerere. Dobro veče ili bolje da kažem pomaže Bog, draga braćo Srbi. Kad kažem braćo, kažem to punog srca. 1947 godina. Hey Joe, normally people live and learn. You just live. I'm glad to see you're not letting your education get in the way of your ignorance. I don't think you are stupid. You just have bad luck when thinking. You can't keep doing this. Stop this now. Look, please keep talking. I always yawn when I am interested. You are what happens when women drink. Thinks Leinster are. I understand Gavin Doyle
thinks Leinster are better than Munster at rugby. Leinster have been receiving illegally millions and millions of euros from. Ikindi kigaragara ni amagambo yanditse kuri aya mashusho agaragaza ko mu by'ukuri aya mashusho yakozwe n'ubwenge bukorano bwa Triparrot AI. Icyakora ntitugiye kubera kuko babikoze kuko iyi nkuru atari cyo yari igamije. Igikomeje kwibazwa ni impamvu n'inyungu abatangaza ibihuha baba bafite. Abakurikirana imbuga nkoranyambaga bakaba bakwiye kuba maso kugira ngo badatiza umurindi abakwirakwiza ibihuha nk'ibi ngibi.